Bak kamoe di Aceh dan hana provinsi laén. Na pih. Di salah saboh di antaranya lôn peugah, kamoe di Aceh le that bak ganja. Jadi alangkah baiknya kita proses ganja ini jadi bah keu obat. Jadi salah saboh lagi jeuet keu obat bius, dan jeuet keu obat kanker, dan lain sebagainya. Bahkan pernah tapeugah cit ngon Kapolri cit. Pak pihak IT, "Bapak, ini, kami perintahkan di Aceh." "Oh, kami siap bantu, cepat, cepat." Sementara saya masih belum pensiun, cepat cari investor. Nanti kita keluar surat. Dan kita rakyat semua kita, apa, kita jaga bersama, kita awasi nanti. Demikian juga orang yang, apa, yang menampung juga kita beri surat. Kan enggak. Jadi hana pula di padi Teungku Aceh dan sawit. Aduh, ramok bak ganja. Hana yum ka panti. Lagoe rata-rata sikilo 200, beda keu juta. Maka tinggai sawit. Jadi nyang lagèe nyan tu nyang tapeugah untuk Teungku Aceh nyang na potensi bak tanyoe. Kai peugah tanyoe peubloe ganja dan bui. Ha? Meunan cit tapeugah keu ureueng Cina nyang agama awaknyan dihalalkan jipajoh bui. Alangkah baiknya kamoe hama pat nyoe bui di Aceh, kamoe hama. Bahkan di Sigli na maté ureueng berusaha di hama, di po. Bahkan teumpat lôn di Bateuh nyan, di lam geureupoh bubur, han keumah buka geureupoh. Di hama geureupoh itu bagaimana? Jadi, alangkah baiknya hama nyan nyoe droe keu berminat, sila kajak keunoe kacok, atau ka kaleng, kacok barang ka po boleh. Dah cukup yakin ni. Dah kan ijak dak cok mah dalam beban kena nyoe tu, bukan nyoe segala macam dah. Jadi tolong wartawan lurusi apa yang saya katakan di situ dan tidak menjadi, karena zaman tahun-tahun masa ini zaman politik. Hak uji ke habali hai buku, buku mendung. Ada perkara yang bacut, karena hana ide lain di kubur tanyoe cok ronan kan. Lagèe Bang Pidi baroesa. Lôn peugah bèk tu, na pri nyoe pri uroe nyan. Nyoe hana péng, nyoe untuk ujok sumbangan bak Pidi. Nyan tuléh cit. Bapak dia hana péng. Hana péng itu. Mampu bah bahasa Inggris. Gimana bangun Aceh? Inti jih lagèe apa? Dalam kejujuran, transparan, kebersamaan, keucek lagèe apa peugah Aceh. Pemerintah peugah, keunoe droe ngon peugah meudeh. Nyoe peue boh berita fakta cit, karena investor hajat pada pun teupeu cit. Nyang meunyoe na di droe awak kaluwa, hai keu dia dah larang syariat Islam. Nyang beutôi teuka tuléh bak Quran. Jadi beutôi lé pura peurumahan ikan dunia nyoe, ikan dunia nyoe, itu pulau nyang kon paham dengan tanyoe, bahaya lah tanyoe. Nyan salah saboh han maju dan han jitamong investor u Aceh.